Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n lexmis, d ass amenzu n décembre 2022. S lferḥ d ameqqran, akken nwulef, ara wen-id-qeddmeɣ tadwilt-akini, anda i wen-id-ḥawceɣ kra n yisallen sya u sya, bac kul yiwen ad iẓer ɣer wanda ssawḍent kra n tlufa, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt n yilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Akken teẓram, iḍelli yerza-d PDG Mobilis, ara yawin azal 80% n ras mal n tkebbanit, la SSPA, JSK. Donc, yerza-d ɣer unnar umenzu n novembre, yedda-d yis lwali, yedda-d yis le DGS, akken tettwalim ar deffir-i, di la photo montage akini, yerza-d, c'est une manière d'officialiser, donc s wudem unṣib, Mobilis tetteddu ad tawi 80% n ras lmal n tkebbanit, la JSK, lmeɛna-s d nettat ara tt-isselḥun, axaṭer ad tesɛu la majorité absolue, mačči kan une petite majorité, c'est une majorité absolue, ad tuɣal deg umkan n CSA. Xas CSA ad yeǧǧ iman-is azal n 14% n ras lmal, meɛna ad tuɣal Mobilis d nettat ara yettḍebbiren s waṭas, ara yettḍebbiren en général deg uxxam unṣib n la JSK. Donc, yerza-d iḍelli le PDG n Mobilis, hedren-d les joueurs, anda wwin-d awal, mbeɛd akka ciṭuḥ ad d-nuɣal ɣer wawal i d-wwin, xas nexdem-awen-id les vidéos, ad sen-id-nsel i tikkelt nniḍen. Nesla-yas kan, bien sûr, yenna-d belli anejmuɛ i yexdem le CSA, c'est un acte en quelque sorte fondateur, d win i d amezwir bac akken ad bdun tura ad lancer le processus bac tarbaɛt la JSK ad tuɣal, donc, ad tuqem, ad tuɣal ar ifassen n Mobilis, ad tawi la majorité, bien sûr, d nettat ara yesselḥun tarbaɛt n la JSK. Tura kan, nniɣ-as, ma ulac akk ya, ilaq ad d-nawi awal ɣef Mobilis. D acu i d Mobilis? Anwi d Mobilis? Donc, ilaq ad d-nawi awal fell-as. Tamezwarut ad waliɣ i Top Chat dihina wid i d-ikecmen, walaɣ Refad Belqasem, lɛeslama-k, di Top Chat. Ini-aɣ-id kan ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata bac ad kemmleɣ, bac ad kemmleɣ mebla iɣeblan. Donc, Mobilis d l'opérateur amezwaru n le mobile, téléphone akin mobile, yessawalen mebla lexyuḍ. Donc, premier opérateur mobile n tmurt n Lezzayer, yella niqal yetteddu d le groupe Télécom Algérie, umbeɛd yeqqel tura il est autonome, c'est-à-dire ileḥḥu weḥd-s. Donc, ɛla ḥsab les chiffres i d-yefka di le site-ines s yiman-is, yenna-d azal n 20 melyun les abonnés i yesɛa. Donc, yesɛa un réseau commercial, 178 les agences commerciales. Yesɛa di tmurt n Lezzayer, u diɣenni llan wid yeznuzuyen ayen at les puces-ines, yettflixin, et cetera. Azal 82 u 965 imekwan anda i znuzuyen le produit n Mobilis. Deg wayen yeɛnan asiweḍ n usiwel n lǧiha ar tayeḍ, yesɛa azal n 4500 les stations de base radio, tinatin i tettwalim akkit lanṭinat, ma t-id-nini s teqbaylit-agi, l'antenne, les antennes i d-ittilin i tɣaltin. Donc, yesɛa tiɣaltin usiweḍ n ṣṣut n wid yessawalen, 4500. Donc voilà d acu i d Mobilis. Yesɛa un site internet, ma tebɣam ad truḥem ad terzum, tafem aṭas les renseignements fell-as. Site qqaren-as mobilis.dz. Voilà, yexdem un chiffre d'affaires deg 2020 akken iɛeddan s 790 melyun n dollars i yexdem comme chiffre d'affaires. Ad yili yesɛa ixeddamen kter n 2000 n wid i ixeddmen ɣur-s. C'est un chiffre d aqdim, ɛla kulli ḥal, i t-id-ufiɣ di internet. Diɣenni ayen d-yettarran lwelha ɣef Mobilis, c'est que netta d takebbanit i yettbeddaden, yettfinansin en quelque sorte la Ligue 1. Donc ayen yeɛnan akkit la Ligue 1, d nettat i d sponsor principal. Le sponsor principal, l'équipe nationale, akked diɣenni d la Coupe d'Algérie, u tura akkagi, donc ad uɣalen ad ṭṭfen uya d tarbaɛt n la JSK, ad sɛun tarbaɛt i s ara diɣenni ad ssalin kter isem n tkebbanit akini. D ayen kan, bien sûr, la JSK ad terbeḥ s Mobilis, d ayen i nettmenni. C'est le principal i nekkni, u Mobilis ad yerbeḥ s la JSK. Axaṭer tura, imi ara nwali Mobilis, tamezwarut, la JSK ad tekkes kra iɣeblan n udrim, ladɣa ṭṭlabat i tesɛa, tura ad tqabel tesɛa, ad d-tawi l'argent frais bac ad tqabel ṭṭlabat i tesɛa la JSK bac ad tleḥḥu akken iwata. Tis snat, ar zdat ad tili une meilleure gestion, axaṭer jusqu'à présent la gestion kul yiwen ixeddem ṛṛay-is kan akken yebɣa. Akken tettwalim, nesla-yas iḍelli i le PDG-agi n Mobilis, d acu i d-yenna? Yenna-d mačči d nekk kan, mačči d le PDG kan i yettdisidin, yesɛa des organes de gestion, yesɛa le conseil d'administration, yesɛa l'assemblée générale diɣenni, les propriétaires n Mobilis, ddula ɛla kulli ḥal. Donc, ur yezmir ad idisidi kan akken yebɣa, donc ulac le bricolage, u diɣenni timsal leḥḥunt s lqanun, axaṭer idrimen n ddula mačči d akellex. Voilà. Ticki yella yiwen privé, tiswiɛin yezmer ad iwet ar lǧib-is, ad yawi deg lǧib-is, mais ticki d ddula yuɛer. Donc, sur le plan de gestion, ad taméliorer la gestion n la JSK, d ayen i nettmenni de toute façon nekkni. Ayakini yeḍra-d Mobilis, acu ɣef i d-terza? Terza-d tamezwarut deg umezruy n la JSK. Ad d-ibin belli terza-d deg umkan ideg la JSK tetteddu ad tečč tiyita tameqqrant. Amek ara tečč tiyita tameqqrant? Xaṭer ṭṭlabat akini i s-yulin aṭas, ulac wara iqablen, tezmer ad truḥ à la liquidation. Ma truḥ à la liquidation, ad tṣubb ar winnat, ad tṣubb à la division amateur. Donc, c'est comme un sauvetage diɣenni. Voilà, donc teɣli-d, truḥ-d deg umkan, di lweqt ideg la JSK tuḥwaǧ wara tt-iselken, axaṭer nesla-yas i Yazid Yarican, ɛinani i t-id-yenna devant la presse, yenna-d ur zmireɣ ara, dayen, ur zmireɣ ad xedmeɣ akka, ufiɣ-d iman-iw weḥd-i, et cetera, et cetera. Tecfam-as d acu akk i t-id-yenna. Donc, Mobilis terza-d i teswiɛt anda les supporters n la JSK, akken yebɣu yili lḥal, tura ma d-yusa wabɛaḍ nniḍen uqbel, yewwi-d akka de gros moyens, wa ad iqabel akkit leḥwayeǧ akini, ad d-issers leḥwayeǧ ɣef ṭṭabla, tigi, imahat d netta ara iɛeddin. Imi ulac wi d-yusan, tusa-d Mobilis, tura d nettat ara iqablen, donc terza-d di lweqt ideg la JSK tuḥwaǧ abɛaḍ ad tt-isellek. U diɣen Mobilis, c'est vraiment, c'est une chance extraordinaire i tesɛa la JSK, truḥ-d d Mobilis ɣur-s, acuɣef gar akk tkubbaniyin yellan, d takebbanit moderne. Le mobile, les moyens de communication, de télécommunication, akkit leḥwayeǧ akini ur leḥḥun ara avec les vieilles techniques de gestion, les entreprises nniḍen xas sɛant idrimen. Tikini leḥḥunt avec des compétences, des compétences techniques, des compétences n wid yesɛan un niveau important. Donc, c'est une bonne chance pour la JSK. Tura, ɛla kulli ḥal, d acu ara d-yilin ar zdat, nniɣ-awen-t-id déjà uqbel ad d-yeḍru wayakini, nenna-awen ilaq le CSA ad yennejmaɛ, ilaq ad iformaliser belli l'acte de cession, atan ixdem-it. Tura, di lǧiha-s, diɣenni, le conseil d'administration, ur neẓri ma yennejmaɛ, ma conseil d'administration n la JSK, ma yexdem kra. Il va réaliser le projet, zemren ad ruḥen arma d l'Assemblée Générale des Actionnaires pour avaliser akk leḥwayeǧ-agi-nni, anda diɣenni, di tama-s, akken t-id-yenna le PDG Mobilis, netta di tama-s ad yerzu les organes de gestion n Mobilis, anda ad s-id-fken le quitus bac ad yaɣ u ad iṣerref ɣef la JSK. Voilà d acu ay yeḍrun. Tugra-d tura ayen yeɛnan ṭṭlaba. Ṭṭlaba n la JSK, soit tesremboursi, soit tesremboursi directement, amek i s-qqaren, tkebbanit-agi-nni n Mobilis, ad tremboursi wid yettalsen, soit umbeɛd ad sen-tproposi, soit ad d-yili l'augmentation du capital, soit ad d-yili, amek i s-qqaren, neɣ ad yesɛeddi un échelonnement, et cetera. Tezmer aṭas les formules i zemren ad d-ilint. Donc, pour le moment, l'essentiel, c'est le sauvetage akini, uqbel, au lieu ad teɣli la JSK. Donc, ad d-yeḍru l'intégration akini Mobilis di capital la JSK, umbeɛd ad uɣalen ɣer ṭṭlabat-nni, amek ara tent-qablen, amek ara d-yili. Diɣenni ad d-iniɣ pour les actionnaires, wid i d-yeggran les actionnaires. Les actionnaires, ula d nutni sɛan une responsabilité i ṭṭlaba i tesɛa la JSK. Xas ad tekcem Mobilis, ad taɣ les actions n CSA, mais ṭṭlaba sɛan une responsabilité deg-s. Bien sûr, nsen, ras-lmal-nsen. Tura ma yella qqlent les actions-nni am wakken ur swant ara, ur swant ara, axaṭer tella ṭṭlaba d tameqqrant. Ya tesxelṣeḍ, ya dayen ccarika truḥ, tefles. Donc, l'actionnaire-nni yefles en quelque sorte. Donc, il y a tout un problème technique ara yeḍrun ɣef temsalt-agi-nni, anda yezmer lḥal les actionnaires ar zdat ulac, les actions-nsent ur swant walu, xaṭer d takebbanit-agi-nni ara iqablen s yedrimen-is. Wagi, ma d wid yesɛan ṭṭlaba, widak-nni au moins ad récupéren ṭṭlaba-nsen, imi ad d-tekcem tkebbanit Mobilis, nettat ay yuɣalen ad teṭṭef le capital n la JSK. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat ɣef leḥwayeǧ-agi-nni. Mazal ad tkemmel lhedra, icebba-d Rebbi nekkini ad tkemmel mazal lhedra. Espérons kan ur d-yettili ara kac ḥaǧa, le grain de sable-nni i izemren ad yebloki timsal akka am tikini, mais c'est une bonne chose pour Mobilis. Mobilis ad terbeḥ s la JSK, axaṭer la JSK tesɛa di kul mkan les supporters, ma bedden, ma bɣan ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen, ttɛiwnen s Mobilis. Eh oui, c'est comme ça. Ad ttɛiwnen s Mobilis, imi ad aɣen les puces-ines, umbeɛd nettat, dans le cadre n la JSK s yiman-is, ad texdem un réseau diɣenni ara yedéveloppin akkit ayen yeɛnan la JSK, comme les maillots d wayen nniḍen, imahat ad terr lwelha-s ar leḥwayeǧ-agi-nni bac ad tent-texdem. Donc, d waki i zemreɣ ad t-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Yella yiwen un sujet nniḍen, nniɣ-as ad t-id-nawi, meɛna ad d-nuɣal axir ar zdat, u axir ur nettkettir ara ɣef temsal-agi. Neẓra kan les réseaux ur d-yeffiɣ ara grand chose. Aṭas n wid i yebɣan ad xedmen akka, ad ḥerken uqbel ad d-teffeɣ officiellement Mobilis akka s la sortie-agi deg unnar umenzu n novembre. Nwala ass-agi d tasusmi is aṭas, ulac, am wakken llant kra les pages, am wakken yeffeɣ-itent ufus, dayen, c'est trop tard, ils ne peuvent rien faire. Tura yeggra-d wid i iqeblen ayakini, yebɣan akka la JSK ad teṭṭef Mobilis akken ad yekkes bricolage, akken ad taẓ ar zdat, ssawalen-d bac ass n ssebt-akini, i temlilit-agi n Paradou, ilaq ad d-beggnen belli ad bedden ar terbaɛt-agi-nsen, akken ara bedden, donc, imi d-terza Mobilis ad tṣubi nettat i lǧiha sur un plan, nutni ilaq ad d-uɣalen ad bedden ar terbaɛt-nsen, axaṭer tarbaɛt n la JSK ara yuraren contre Paradou ass n ssebt-akini, tuḥwaǧ tinqiḍin n daki n temdint, daki deg unnar umenzu n novembre. Mais bac ayagi ad d-yeḍru, ilaq ad bedden les supporters ɣer tama n yimyuraren, ur ilaq ara sen-qqaren yir awal, akken yebɣu yili lḥal, il faut pas les décourager, imyuraren n la JSK uḥwaǧen un soutien, ils sont au fond d'eux, imahat ḥeznen imi walan lḥala, c'est psychologique, c'est psychique neɣ psychologique, amek ara t-id-iniɣ. Donc, ilaq imdanen ad rren lwelha-nsen belli tarbaɛt tuḥwaǧ le soutien. Awal lɛali, xas yeɣli yiwen, mi ara yeɣli yiwen, ad t-tɛiwneḍ, ad t-id-trefdeḍ deg ufus. Mačči ad s-tkemmleḍ, ad s-tettɛeggiḍeḍ fell-as, ayen i teɣliḍ, ayen i tuqmeḍ, xaṭi, ad t-id-trefdeḍ deg ufus, ad s-tiniḍ, lḥu, mazal ad tissineḍ, ad tuɣaleḍ ad tettazzaleḍ, et cetera, et cetera. Am uqcic amecṭuḥ, il faut faire comme ça, axaṭer tarbaɛt, après tout, beddlen-tt s terbaɛt ay seg i d-tennulfa aseggas-akini, ilindi. Donc, ilaq ad bedden les supporters, wid izemren ad rzun ar unnar umenzu n novembre. Neḍmeɛ kan ur yettili ara aṭas usemmiḍ, ur yettili ara ugeffur. Même nekkni, ma nezmer, xas meqqreɣ, yeɛni, tineggura-agi nettkukru ad déplacer ɣer wanda yeqwa lɣaci. Mais quand même, balak ad nseyyi ad nerzu ɣer unnar umenzu n novembre, akken ad nwali timlilit-akini n Paradou. Est très importante, ilaq ad uqmen, ilaq les supporters ad bedden ɣer terbaɛt-nsen. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Donc, ass-akini teqwa lehḍra diɣenni ɣef Ɛebdelqader Ɛemrani, ad iruḥ neɣ ad yeqqim. Aṭas n wid i d-yennan dayen tefra ccɣel-is, iruḥ, c'est officiel, et cetera. Mais jusqu'à présent, ulac d acu i d-tessufeɣ la JSK. Ami uqbel ad bduɣ tadwilt-akini ɣef 9, attan tura 9:19, ur walaɣ ara kra n wawal i d-tewwi la page officielle n la JSK ɣef Ɛemrani, ur d-nnan ara ma ad iruḥ neɣ ad yeqqim, u daɣen ma iruḥ wara ibedden, qqaren-d Ben Safi imahat ara ibedden ɣer terbaɛt en attendant, ur neẓri ara. C'est vrai, imahat Mass Ɛemrani tineggura-yakini yesɛa lɛalaqat diri-tent gar-as akked kra n yimyuraren, mais c'est pas une raison, amer d lebɣi ad ten-frun, u ad qablen tilufa. Neẓra kan tameddit-akini yella-d l'entraînement n terbaɛt dakini deg unnar umenzu n novembre, uɣalen ar les entraînements. Espérons, espérons ula d nutni ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad d-akin u ad rebḥen timlilit i d-itteddun gar-asen akked terbaɛt n Paradou. Voilà. Umbeɛd, bien sûr, melmi tɛedda temlilit akini n leɛḍil, n wass wis 6 tilɣuɣa, ad t-id-smektiɣ kan, ass wis 6 tilɣuɣa. Donc, ad d-tili ass n ssebt akini, 3 décembre. Umbeɛd teddunt-d temliliyin nniḍen. Ass n 7 décembre, la 13e journée, JSK RC Arba. Umbeɛd, la 14e journée, ass n 11 décembre, ad terzu la JSK ɣer Magra. Sɛiɣ un problème de connexion cwiya, u daɣen le matériel-inu cwiya yeɛya tineggura-ya. Ẓriɣ c'est un virus neɣ d acu i d-ikecmen, ça me pose un vrai problème. Ur ẓriɣ ara d'ailleurs même ma tleḥḥu la connexion akka yid-wen tura. Normalement tleḥḥu. Donc, nniɣ-awen ass n 11 décembre ad terzu la JSK ɣer Magra. Umbeɛd la coupe, la coupe tetteddu-d ass n 17 décembre, ad turar, surfet-iyi. Voilà. Ass n 17 décembre, la JSK ad terzu ɣer wennar n Ɛin Defla, annar iwumi qqaren Ɛebdelqader Xellal, ass n 17 ɣef ssaɛtin n tmeddit, ad turar nettat akked le Skaf Xmis. Donc, les 16e de finale, la Coupe d'Algérie. Dɣa, ilmend n waya, llant-d temliliyin nniḍen n trebbuyaɛ n la région-nneɣ. La JS Azazga ad terzu ɣer wennar n Ibrir Ɛebderreḥman di Lebyar, anda ad turar dima ass n 17 décembre, ad turar nettat akked la JS Lebyar. Ma d l'Olympique n Uqbu ad d-terzu ar dakini ɣer Tizi Uzzu, ad d-terzu ɣur-s Lmuludya n Lbeyyeḍ ass n 17 décembre ɣef ssaɛtin, daki deg unnar umenzu n novembre. Donc ad nruḥ ad nwali Aqbu, ad ten-nencourager. Ma d Burǧ Mnayel, Burǧ Mnayel nettat ad terzu ɣer Mecriya, l'Office olympique n Mecriya, anda ad turar nettat akked SC Mecriya, d tarbaɛt n dinna, dima ass n 17 décembre. Voilà, melmi ifuk takini, ass n 20 décembre, la JSK ad turar timlilit n leɛḍil gar-as akked Lmuludya n Wehran. Donc, ad turar ass n 20 décembre, umbeɛd ass n 24 décembre, la JSK ad d-terzu ɣur-s ar dakini ar wennar umenzu n novembre, ad d-terzu CRB. Un grand match ara yilin dakini, ad teḥres mliḥ ddeɛwa. Voilà d acu i d-ḥawceɣ pratiquement i wass-akini. D acu ara d-nini kan, ad d-nini c'est chargé, c'est chargé, acḥal les matchs akkagi tura, un match de coupe, rnu-yas deux matchs en retard, deux matchs en retard, MCO akked Unat, mois de décembre akki, mois de décembre, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta les matchs. Setta les matchs d'ici le 24. Kul 3 ayyam, 4 ayyam, il y a un match i la JSK. Donc, le 3 décembre, le 7 décembre, le 11 décembre, le 20 décembre, le 17 décembre, bon, le 11 décembre, Sidna Ɛiwel, 3 décembre, le 7 décembre, le 11 décembre, le 17 décembre, le 20 décembre, le 24 décembre. Wikini, chaque vraiment 3 jours, il y a un match pour la JSK, c'est beaucoup. C'est beaucoup, parce que la LFP tebɣa ad tfak aḥric amenzu uqbel ad ifak décembre akini. Voilà, umbeɛd tetteddu-d, akken teẓram, tbuqalt neɣ taqbuct n le CHAN, le CHAN neɣ le championnat des Nations africaines, le CHAN, ad d-yili ass n 18 yennayer, ass n 18 neɣ 16 yennayer, arma d 18 furar. Voilà, janvier, février, ara d-yili dakini di tmurt-nneɣ. Donc, tarbaɛt taɣelnawt nettat ad tekcem dans un stage. Ɣef wayakini, donc, ur ttilin ara les matchs. Voilà d acu ara d-nini. Ad nfak kan balak s la Coupe du Monde. La Coupe du Monde, ass-akini, Lmerruk terbeḥ zdat n Kanada, sin yiswiyen ɣer yiwen. Lmerruk tewwi-d iman-is, tfaz, tɛedda ɣer weḥric i d-iteddun. C'est une performance exceptionnelle i texdem Lmerruk. Donc, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Lkanada. Ma d la Croatie, la Belgique xedment ulac ɣer ulac. Mazal akka tura tteddun snat temliliyin, le Japon akked l'Espagne, Costa Rica akked l'Allemagne. Voilà d acu ara d-nini i wass-akini, wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ur ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Surfet-iyi, ttwaliɣ dihin quand même llan wid i d-yewwin awal. Ẓriɣ ma yella ur d-iposer la question. Azul Ali, avec Mobilis, c'est le professionnalisme. La JSK sera bien structurée dans tous les domaines. Yenna-d, vraiment, c'est une très bonne chose. Vive Mobilis, vive JSK. Yaddaden Saïd, diɣenni, yenna-d, bonsoir, Dda Muḥend Saïd, comment vous allez ? Cette fin de semaine est un événement pour la Kabylie et la JSK. Bravo pour la JSK et bravo pour Mobilis et bravo pour les supporters de la JSK. Ɛimad Muḥ, yenna-d azul Dda Muḥend, normalement, ad nwali ton émission chaque jour, parce que tu es un homme sage. Tanemmirt-ik, ad k-iɛuzz Rebbi. Aql-i mkul ass xeddmeɣ l'émission, mais malheureusement, aql-aken acḥal i d-ikecmen yid-wen dakini, ḥaca sebɛa i d-ixedmen j'aime. Ama ad d-xedmem kan wid ad d-ikecmen, ad d-xedmem j'aime-nni, bien sûr, automatiquement, mi ara xedmeɣ un travail, ad ken-in-yaweḍ signal. Mi kunwi ur txeddmem ara j'aime, ttwaliɣ i sebɛa yid-wen. Sebɛa yid-wen drus. Sebɛa yid-wen drus, nekk ɣur-i drus. Amek ad d-tkecmem tiswiɛin i 50, i 60, i 70, tiswiɛin 80, à la fin ad afeɣ 25 i d-ixedmen j'aime. C'est pas normal, c'est pas logique. Pourtant, nettawi-awen-id les informations iṣeḥḥan, mačči nekk ur d-ttawiɣ ara kan akka, ad wen-iniɣ iruḥ Ɛemrani, dayen, c'est terminé, umbeɛd azekka ad nwali la touche mazal yettkemmil leqdic-is. Ur d-ttawiɣ ara lḥaǧa officiellement, ḥaca ma tella. D ṣṣeḥ, ad wen-id-iniɣ, tella lhedra ɣef Ɛemrani, imahat ad iruḥ, heddren ad d-awin flan neɣ flan, heddren même Franck Dumas, heddren fell-as bac ad iruḥ, imahat ad d-yuɣal ɣer la JSK, mais lehdur kan, mais rien d'officiel. Nekk, je préfère ad wen-id-awiɣ l'officiel, ma yella-d kra, ad awen-t-id-awiɣ. Donc, ttwaliɣ dihina j'aime i 10 yid-wen, ama d lebɣi, ad ternum, ça ne coûte rien, ad tsersem j'aime dihina. Mais wid ara iwalin la vidéo mbeɛd, j'espère ad rren ddehn-nsen ar wayakini, imi ara walin leqdic-akini, ad d-xedmen j'aime. C'est, u ad abonnin, ma yella ur abonnin ara jusqu'à présent. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.